Mah ka zawn te ah khan nihin kan chan ahcun thawngṭha zumh in Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak i kan thih venak zumh in thlarau co a si si ahcun biakam hlun ah tah zeitindah an rak co ning si ve hnga? Si biakam hlun ah hin biakam thar hai lo lo. Biakam hlun ah cun an zumh ah hin an rak thi lo. An zumh ah hin ṭuan hram an rak i thok tu khi si. An vun zumh bak ah nawlbia zul hram an i thok. An vun zumh bak ah hin an zumhnak kha tuahsernak bak khan a rak lang. I biakam hlun tu ahcun an zumh ah Thiang Thlarau an co khi si loin Pathian nih rian a khinh hna mi hna, rian a khinhmi hna, chiti a thuhmi hna, tlangbawi, prophet ti bantuk, siangpahrang zeimaw ti bantuk nih hin Thiang Thlarau kha caan tawi te chung an rak co i sualnak an tuah paoh ahcun Thlarau nih khan a rak zamtak hna. David siangpahrang pa nih sualnak a tuah tik i Bawipa na Thiang Thlarau ka lak piak hlah ti te hna i thla a cammi kha nihin biakam thar ah thla kan cam ding ning a si lo. Tahchunhnak ah Jehovah Witness te hna nih cun Thlarau Thiang hi David siangpahrang pa co bantuk khan co a si ti an ruah i sualnak an tuah poah ah khan Pathian sinah hal ṭhan ti bantuk kan sin a chuak ti bantuk khan an ruah sinain Khrihfabu chan le biakam hlun chan i Thiang Thlarau rianṭuannak kha ai dang hrimhrim ti kha chim ka duhmi si.